Le blason de Flore. C'est un jardin orné pour les métamorphoses, où banzerades, apparences et rondeaux follets, où Pauque avec Trilby, près de lacs violets, débitent des fadeurs en d'adorables poses. La lune qui descend le long des promenoirs, sur les blancs escaliers traînent ses mules blanches, et ses rayons légers palpitent dans les branches, comme des sequins d'or parmi des cheveux noirs. Les nymphes de Segrais, aux elfes de Shakespeare, chantent des madrigaux scandés par les hautbois. Ariel y poursuit Rosine à travers bois, et pour le beau Damis, Titania soupire. Cette nuit d'été faite d'enchantement, dans un jardin très calme et peuplé de fontaines, qu'emplissent de lueurs folâtres et hautaines les feux des yeux unis au feu des diamants. Parc de Watteau, les fastueuses plates-bandes autour des boulins grands s'enlacent, décrivant l'horizon à souhait d'un parterre savant, quand les fleurs égayées des lustres sarabandent. Ce sont les nobles fleurs d'un Versailles fleuri. Toutes seraient prouvées des quartiers de duchesse, mais pour l'éclat du rang comme pour la richesse, d'osier à leur blason pourrait donner abri. Or l'esprit délecté de ce rêve héraldique retrouve dans leur port calices et parfums, le simulacre vu des Olympes défunts, et la grandesse unie au charme fatidique. Des champs d'azur, le lit très chrétien émergeant est un preux chevalier vêtu de courtoisie. La princesse d'amour que ses vœux ont choisi porte un manteau d'hermine aux agrafes d'argent. Dans sa robe de cour aux teintes précieuses, comme au jour de Fontaine et de la Maintenon, la tulipe ducale emplie de son renom, les porprés qu'attrista le deuil des scabieuse. Les roses, sous la pourpre auguste, dans les nuits, ont la mer nonchaloire des reines trop aimées, et la lune qui boit leurs larmes embaumées, d'un baiser de blancheur caresse leurs ennuis. Gloire du souvenir extatique, pensée, funéraire, le deuil trône dans vos plis lourds, et dans l'emphase épiscopale des velours, que blasonnent les mailles de vos croix florencées. Quinte feuille, mystique emblème voulu par les trouvères aux cantilènes suppliantes, votre candeur a fait pâlir ces éliantes, qui dort un astre roi, nec pleuribé sympa. Puis d'autres floraisons qu'amour seul fit éclore, et dont les yeux charnels ignorent la beauté, s'ouvrent au paradis merveilleux qu'ont chanté le divin Saint-Nazaire et Joachim de Flore. Leur rampe svelte grimpe aux marges des vitraux, près des bons empereurs gemés des pierreries, d'insens agenouillés dans l'herbe des prairies, des séraphins cambrant leurs torses de héros. Celles-là, chastement rigides, sont pareilles aux saintes dont le cloître a ravi la splendeur, et l'encens maladif leur prêta son odeur, loin du jaune soleil qui danse sur les treilles. Pour soutenir le haume et porter les émaux, rampent en légion les herbes monstrueuses, suscitant, à l'envie des formes tortueuses, une âpre vision de sombres animaux. Verdâtre, de poison mystérieux ridé, avec l'enroulement des dragons noirs et bleus, ongles d'or, lampassés de gueule, fabuleux, s'épanouissent les farouches orchidées. Ainsi, divinisant la forme et les couleurs, et revêtant d'orgueil les tiges parfumées, se déroulent, au milieu d'ondoyantes fumées,
Dans un parc de Watteau, le voile purgisse des fleurs. Elle passe, jetant des senteurs musicales, des effluves charmeurs qu'on prendrait pour des sons, et Marion, parmi l'ampleur des écussons, à l'azur des bleus et l'or des aimés recalent. Et toutes, au milieu de leur faste exaltée, buvant l'amour éclos au temps du prime vert, comme un cortège autour du prince qu'on révère, mène pompeusement les fêtes de l'été.